Yeah, still on the matter, street yarns. You know, they say what man can do, woman can do it better. But now I don let them know say yes, wetin woman can do, man sef fit still do am better too. You fit see me as I dey weave my hair, weave woman hair, yeah. But for una information, na form, you know. But sometimes I dey look my wife hair for house. I dey look my wife hair for house. Sometimes I dey assist her, sha. But e get one question I wan ask. Why man? Madam, e dey pain you? E no dey pain you? Be like say this woman hand good for hair, abi? Abi? Your hand good for hair. This one dem call wetin? Ghana braiding. Na Ghana braiding be this. Which one be, call all the names for me, all the names. You no get any other name? You no wan show. All right, still on the matter, street yarns on Wazobia TV. Make you no touch it. You get one question I wan ask. Say, why be say man no fit dey help man? Why be say men dey prefer to dey help woman than man for this life? Na the question I carry enter street today. Una man wey dey for house there, I dey vex. Why una no dey like help una fellow man? We dey for one kind hard condition. Why we no dey like help our fellow man? Why we no dey like help our fellow man? I go ask am 20 times. Una wicked, men na wicked for this life. Una wicked, una wicked, una wicked. Help your fellow man. Why man no dey fit dey help fellow man? Dem dey prefer to dey help women. Why? Because of the, you know, the problem of the man. So they like to deceive themselves. They don't want to help the others. Yeah. Na problem for man be that. Yes, that's problem of man. Na natural. Na natural. So you don help women well well? I don help some man. I don help some man, some man. I know, I no see like go fit help man. All right, you're still on the street yarns on Wazobia TV. Why men no fit dey help fellow man? Why men no fit dey help their fellow man? You know that kind thing. Still on Wazobia TV. How are you? This is Wazobia TV. What's your name? Bello Adijat. Bello Ajidat. Yes. Yes, you are a Muslim. Salam alaikum. Wa alaikum salam. I love that smile. Thank you very much. Why man no fit dey help man? Why man dey like help only woman for this life? Una wey be woman, una too wicked. Na we born una na, na go dey help us na. Eh? Na we born una, na go dey help us. You don born? I never born, but I go still born. Ah! If not for we, una no go dey live na. I don die. Na true she talk. Eh. But wetin? I no gree. All right, still on the matter. Ah, still on the matter. Hey, where you come? Come. You wear full ground everywhere. Come. Come. Come, come. Why man no dey come, come na? Na lie, na now you know say you wan sell market, come. You must talk today. Sọ̀rọ̀ kí ló ń ṣe? Why, no, no. Why man no fit dey help fellow man? I don't know. Eh? I don't know that. My guy, why man no fit dey help fellow man? Oga, no time, jare. Talk true, come now. Come, why man no fit dey help fellow man? Hello, hello. You were in the filling station. You have to take permission before you be doing all this. Because na you get this filling station. Yes, I'm not the owner of the filling station. Which permission? Na everywhere dem take permission for Nigeria. You dey see press, na everywhere na permission. No, before you even come to shoot here, you must have come to We come shoot gun, abi we come shoot, we be armed robber. All right, I'm talking with the manager of this filling station now, and he's trying to distract me. Chairman, you must talk today. You must talk today. No put this camera. Irú àwọn èèyàn wo leléyìí báyìí torí Ọlọ́run? Ó ti rú kọ̀ọ̀kan lẹ́ni. Ọmọ Ó ti máa rán ní. Àwọn àpárá wa lẹ́ni. Ó ti rú kọ̀ọ̀kan. Ó máa sọ̀rọ̀ lẹ́ni. Má bọ̀, má bọ̀, má bọ̀. Má tẹ̀lé mi lọ. Come. Má bọ̀. All right. Na the way you take dodge be that. All right, still on the street here on Wazobia TV. And so we take the cash our trip. Well done, sir. Good afternoon, sir. I'm fine, sir. Okay. Wazobia TV. Okay, I dey see you wey you dey interview people. I mean, na you be that funny guy wey dey always interview people. MC Shaggy, MC Shaggy. Okay, MC Shaggy. Na him make us carry one funny question come give you. Okay. But oga dey look camera like dey shame. No, I no dey shame o. I just see, I no know say I go ever see you around this area na. No, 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 na my area be this now. You dey really rove around town. E get one question wey you ask one woman one day, say whether if he win election, abi how he go do or something. Me sef, I don forget those questions. Those questions dey come like say. Okay, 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 the one we carry come am say, Oga, As you dey like this, who you go like? Why e be say man dem no dey like help their fellow man, but dem like help women quickly? You know say, but even Bible talk am say women na weaker vessel. Na man God first create. God come create woman join am say make woman be a help to the man. Yes. So most times women get that soft spot. Just like you, when you get money, you get everything for house. If fire dey burn, na your money you go first remember. You go run go. E just the same thing just be like woman. If you get woman, you know say if you no get anything, when you reach house, if you get woman, especially woman wey dey good, wey love, no be say because of money, you go dey tilt towards her. That one na your wife. But ordinarily, you know, there is an attraction, there is a positive attraction of every man to a woman. Like for example, if a beautiful woman dey pass here now, there is no how wey e be say you no go look say, ah, this babe fine o, you know, and all those kind. So na so e be. But you see am say that one wey you talk say, because generally most men, if dem help woman, something must drop. No be generally. A man, no, yes, on a general term, but if you dey in Christ, if you get the fear of God, e no go be so. Like say na men of God have waka jam today plenty. Na true na. Ah, the Lord is moving. Yes, yes, oh yeah, let's go. Na so e be, na so e be. So somebody like me, I no fit do anything for woman, come dey expect say because I wan take her go bed and all of that. So even women, sometimes when you help them like that, if a man help them, you go first think say whether the man dey find something for her body, but in most cases no be so. No wahala. All right, you're still on the street channel, Wazobia TV. I dey with one ogbonge man, and this man na him be the chairman of Okada Riders Association. Na joke I dey o. I no be chairman. Oga, wetin be your name? My name na Godwin Abariko. Okay. I am a pastor in the Redeemed Evangelical Mission, TREM, Surulere. Yes. Oluwa. Oluwa. All right. How far now? Bros, button your shirt well now. You no even get shirt sef. See your lean chest. Bros, how far? How you dey now? I dey, I dey, I dey. Wetin How market now? Our market dey flow, jare. Wetin you dey sell? Really, I dey sell generator. Generator. Where your shop dey? Oshodi. Oshodi. Why you go leave Oshodi come here? No, mami, na hustling o, you know. I just say make I dey find my customers dem around. Okay. What of you? I'm a transporter. Transporter. Wetin you dey transport? I dey drive motor, danfo. No, I dey drive danfo. No, no, no. All of them. No, I no dey drive that. You no dey smoke igbo? See your mouth na igbo. I be danfo driver. Oga, wetin dey there be say yes, eh? Why be say man no dey like help their fellow man? Dem like help woman. You go see your fellow man go dey in condition like you just to help am na wahala, but woman, once you come, just shake small thing like this, or just. Really, in that situation, I no go lie. You see, for that situation, me, I believe say that thing don dey from the beginning. And moreover, you know say the way women dey find money now, e no easy. And we dey always meet ourselves where we dey find money. Everybody eye dey strong, you know. So if the money now come out, you go believe say that your friend wey dey around you wan collect the money, which is not like that, you see. And in that situation, some people wey be say they dey nice natural, wey be say dem dey give. But I no go tell you lie, from beginning, e no dey easy for man to just say make man take, except na do deal together. Okay. You know, so you don dey speak on the business angle so. So you know, and as e don be, Hustler! That's why e no easy na, you know, no dulling o. Abi. No dulling. That's why they see man, we no dey laugh easy. Abi. Watch man, the moment I comot for house na to dey strong face. Abi. But if he see babe, he go just pa, smile, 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 see that babe. I dey see when I do am for Ladipo for Oshodi na. We dey do am. Say, omo, see that babe o. Ah, nna, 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 this a guy. We dey take that one ease up now, you know. When it's everywhere don do gbara gbara gbara, you know. So na just normal thing, you know, as e dey hot. All right, still on the street here, you say as e dey hot. Na one program for our TV station, as e dey hot. Yeah, this one na Wazobia TV. Street. Hey, hey, back at that. Who be that? Still on the matter, street yarns, eh? Man, why be say we no fit dey help our fellow men? Helping our fellow men na individual difference o. How? Some people dey be say everything about them na me, is a me first attitude. Yes. Dem no send you. If you like, die. English. English. Na English I speak. It's a me what first attitude. Oh my God. Na him, that kind thing. Yes. I dey hear you. Why, why, why? But most men, because the two dey common with men. Ah, you know say men, wetin we dey like different o. men dey like say, even though they go need to help you, maybe you be woman. Because they believe say woman fit give them wetin man no fit give them. That kind thing. Like that kind run in of that kind, oh, your mind dey am. I see am, the way your mind go now. Onto. Dagoski. Correct, correct. Yeah, all right. All right, still on the Street Yarns. This one of my old, old, you know when I say friend, you know, back in the days. That kind thing, Club 38. All right, you know they miss my comedy club. Still on the matter, Street Yarns, make you not touch you that man, why man no dey help man? That be the question. Good afternoon. Good afternoon, my brother. Why man no dey help man for this life? You know wetin happen say, you know, woman, they get all this thing for body. Wetin be that? But man no get na. Wetin, talk am well, you no dey fear. No, I no fear. Talk am well, talk am well. You too get. You mean, yeah. Woman, they get this thing for body, but man no get. So they get something for body. For body. Wey be say man go fit take run things. Yes. Sharply. Sharply. And I make you dey help them. Enjoy yourself. Me, I no dey help woman. Na some people I dey talk am. No. Me, I no dey help woman. Na man me I dey like to help. You say wetin? You say wetin? That one na him be allow. You no dey help. Both man, both woman, you no dey help anybody. You no dey help anybody. You no dey see am, na him dey here. Na wicked man. Ah, he wicked o. Seriously, wicked. Very wicked person. I don die. Yeah, good afternoon, sir. Which crew is your own? This is Wazobia TV. Wazobia. Yeah, you dey watch me? Star Yeah, thank you very much. Normally watch it on Yeah, Star Time. Yes. Why man no dey help man? Why? Why man no dey help man? Man. Or why? Or why? No, answer that question accordingly. Yes. Why man no dey help man? Or why woman no dey help man? Why man no dey like help man, but they prefer to help woman? It's a very good question you are asking. And because they know what they are gaining from the woman. You know, you no get the other one. I don't know. Abi you have it? I no get am. So the other one now, wey dem present am for man, you know say some men dey, dem no dey see woman for face. Their eye go dey do one, one, one like this. You understand? But some man dey, dem no even send woman. Well, na him sabi. I don't understand me. Yes. That is the reason what they want to get from the woman. That is why dem dey help woman, because of what they want to get from her. One way or the other. Lebo, Calabar. So why man no dey like help man? Why man no dey like help woman? Ah, na you nko. You get junior sister, say na woman go, you no go help am. You marry wife put for house, you no go help am. No be your wife. Apart from that one, forget all those people wey be your relation. Yes. For outside, like, you just see woman, yes, yeah, man, go just like help am. Nothing happen say most guys dey believe say yes, we guys say brother we dey bear bank to woman, so they go yab na. Most of your friends na dem, your friends see say you dey spend money for this girl, say, "Ah, this guy, you no get sense o. Why dey spend money this girl na?" You never see the main issue work na. I don dey spend money like this, and e no make sense na. So yeah, that's why they dey like help woman. Ah, they like woman. Ah, you no go help woman. But you know say ask different. You don answer. You don give me different answer now. Yes. You sure? Yes na. Like this guy don eye. Why together? Yeah, hey, see me dey eye, yeah, me dey rest themselves, they dey enjoy themselves, yeah. All right, still on the matter. This one na Wazobia TV. If you dey watch me, back there, they are father. They dey mad. All right, Baba, how far now? Well, that dey can't I see am like that. My guy, why man no dey like help man? Why man no dey like man? Because woman get advantage. Which advantage? Ah, everybody know it. Everybody know it. Yeah. Shut up there, wetin you know, you smally. Oga, why e dey be like that? Ah, I no fit help woman. But you dey help man. I dey help man. But you no fit help woman. So if the person no get money now, woman dey comot. But man, e dey with man. So. But this your food no bad o. Jesus. This one na APC food, abi? Abi na PDP? Okay. All right, still on the matter, Street Yarns. Now, like this, I go take wrap up for today on our Street Yarns. My name na MC Shaggy. If you dey watch me like channel 195, don't touch that. 11:30, 12 o'clock. That period, watch me live on channel 195. Oh, shit. I don finish, you still dey look me. When I come up for that place.